amakatolika etyalike iSacred Heart eGqeberha ebephume ngobuninzi ukuza kwinkonzo yesikhumbuzo soLwesihlanu olungileyo. Umfundisi kweli bandla uFader Lubaba Lomguda uthi liyakhula kwakhona inani labantu abaza ecaweni ukusukela ngexesha lokumiswa kwentshukumo ngo-2020. Emveni kwexesha lenyikitya yokugula nokufa ngexesha leCovid, apho inkonzo zavalwa, abantu abeza enkonzweni nabantu baqhela ukungaza enkonzweni. Nto leyo eyathi xa inkonzo zivulwa ubonakala abantu ngathi amadidala ukuba babuyele, yangathi ngoku into ngahambi inkonzo iza kuba into eqhelekileyo. Kodwa ke kuthe kuhambeni kwexesha kwathi kanti iCovid ibisisipho ngenye indlela kuba ithe yavuselela kakhulu ubomi bokulangazelela uThixo. Umfundisi uMguda uthi bengamakatolika ixesha lePasika baza kulisebenzisela ukuthandazela uPope Francis nonikwa umyalelo ngugqirha wokuba aphumle inyanga ezimbini. Liye ibandla lonke labonakala limthandazela, libonakala neminqweno emihle yokuba angachaphile. Ngoku ke uyabonakala kwinkonzo ezinkulu zaseRoma ababulisa abantu, kodwa ke ayekele amasekela akhe akhokhela inkonzo. Rhoqo ke ngenkonzo enkulu ezoleyo yoLwesihlanu ongcwele, uLwesihlanu olungileyo, iGood Friday, uPapa uyathandazela. Amalungu ebandla iSacred Heart athi amnqwenelela impilo entle uPope Francis. I wish for Pope Francis good health. I watched him last night and I saw that at least he was recovering. And I thank God for all the blessings that he has given him. My wish is that his legacy of love and compassion and teaching endures beyond himself, because obviously he has impacted people in their hearts, their minds and their lifestyles, and wish that continues. Our wish for Pope Francis is that he not only makes a speedy recovery physically, but that he continues to lead the faithful and lead the church in a way that is particularly needed at this time in society. Ukanti amawisile eGqeberha ebegcwalise ihholo iFeda Market evuma ingoma zokudumisa evuselela umxhelo kumakholwa kwinkolo yobuKristu. Abo bebenenyweba yokuba ngaphakathi kweli holo bathi bonelisekile kukuzimasa lenkonzo nebonakale itsale umdla wolutsha. Inkonzo yanamhlanje yeGood Friday into endiyithande kakhulu is that it draws youth yaseGqeberha. Iyabakholektha abantwana and abantwana bayayithanda icawa. Mna into endiyithandileyo namhlanje zindumiso ngumculo. Nam ukubona ulutsha into bana luzinikele lukulento luzochitha ixesha ekuzuzeni ufefe. Lo gama intshumayelo ibisitsho ngaphakathi abanye bavakalise ukudana kuvalelwa ngaphandle ngenxa yokugcwala kweli holo. Yeah, ha ke shapo mo moyeng because re fitlhile early mo re fitlhile ka 10 and ba re gotetse. I think santse ba re bulele space just gore re tsene, even if haratsena go like kodimo or something, just for the praise. We're just here to praise God and we're here outside and we're not happy about it. Kunguba besizecaweni ne ngoku sivalelwe ngaphandle. Abantu abakwinkolo yobuKristu bathi uMzantsi Afrika udinga imithandazo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguzanele Bhokhwana eGqeberha.